Mittarfiup uuma avataaniit aningaasaliisoqarluni tallilerneqarnissaa Naalakkersuisut itigartippaat. Ilumoorsimappat taamaassuasoq annerusumik Inatsisartuni tunuliaquttat qanoq isumaqarnersoq paasiniarfiginagit taavalu aamma naaggaavittoqarsimappat taanna silatussaarnerput isiginngilara. Suliniut itigartinneqartoq Newportimik taaguuteqarpoq. Takornariaqarneq siuarsarniarlugu Ilulissani mittarfik 2800 meterimut tallineqassaaq. Talittarfik umiarsuarnut takornariartaatinut taliffigineqarsinnaasoq hotelillu nutaat sananeqassallutik. Pilersaarut 945 millioner koruuninik naleqartussaq avataaniit aningaasalersorneqartussatut takorluugaraluarpoq. Milliarder koruunillumi tungaanut aningaasaleerusullutik soqutiginnittut saaffiginnittarsimagaluarput. Pilersaarulli una ingiinnartariaqalerpoq. Ugguara assorujussuaq avataaninngaanneersunik aningaasaliiniartunut soorlu tikilluaqqusappalaanngitsumik nipeqarneq ingerlaannassappat. Tassami pisariaqartittorujussuarput nunatsinni aningaasarsiornikkut assakaasorsuit aallarteqqinnissaat. Ilulissanilu mittarfiup tallinissaanut suliniuteqarneq Naalakkersuisut pimoorullugu suliarisariaqaraat politikerit misilittagartooq Inatsisartullu siulittaasuat taama isumaqarpoq. Tassa Inatsisartuni immaqa paasineq oqaluuseriassanngortitsisariaqartut imaluunniit Inatsisartuni Naalakkersuisut, Naalakkersuisut partiiusat gruppit minnerpaamik oqaloqatigineqartariaqartut kisianni pitsaanerpaassaagaluarpoq Inatsisartuni tamakkiisumik isummerfigineqartut imaluunniit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq qaninnerusumik suleqatigineqartuugaluarpat apeqqutinik taamaattunik. Suliniutip Newportip suliarinerani Qaasuitsup Kommuniata 3-4 millioner koruunit ukiuni pingasuni kingullerni aningaasartuutigisimavai. Pilersaarut sooq Naalakkersuisuniit ilalerneqarsimannginnersoq attaveqarnermut naalakkersuisumut Knud Kristiansenimut ullumi apeqqutigaarput, imalu akivoq. Tassa uani soorunami taamatut avataaninngaanniit aningaasalersuiniartut soqutiginarput, kisianni misisseqqissaagassaapput suunukua kingunissaat taavalu aamma qanoq piumasaqarpat. Tassa taakkuusimapput pingaarnertut Newport immikkuuiaratsigit uani piumasaavoq suliniut taanna piviusunngussappat, erniat naggataani iluanaaritit 8-10 procentiissasut tassa imaappoq Newporti annertuumik aningaasannattussaavoq. Taava naggaterpiaani soorunami atuisut akilertussaavaat. Taavali maanna Naalakkersuisut tassa nunarput aningaasat avammut atorniaraluaruni halv procent, 1 procentiinnaasussaavoq, taamaammat nikingassut takuneqarsinnaavoq. Taavali pingaarutilik aamma, pingaarutilerujussuaq attaveqarneq tamaat isigalugu Ilulissat kisimi isaavinngitsoq tassa Kalaallit Nunaat tamaat. Tassa taamaammat taanna suliniut piviusunngussappat Kalaallit Nunaanni avammut aallarniartut taavalu Kalaallit Nunaanni iserniartut tamatigut Ilulissat aqqusaartalissavaat. Kisianni uani naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissummi allaqqavoq Ilulissani mittarfiup tallilerneqarnissaa sulissutigineqassasoq. Una massakkut iliuuseqarnersoq killormoortuunngilaq. Tassa pingaarnertut aamma eqqaamasarialik una taasariaqarpoq tassa imaappoq qularnaveeqqusiinissaq aamma piumasaavoq. Tassa imaappoq suliniut taanna iluatsinngikkaluarpat inuiaqatigiit akilertussaavaat. Taamaammat Naalakkersuisuni pissutaaffippoq annertoorujussuuvoq tassani. Uani avataaninngaanniit aningaasalersuiniarneq pitsaasuuvoq. Kisianni misitsigassaapput suut kinguneriumaarneraat innuttaasunut tassa kikkut naggataani qanoq akiliissanersut. Naggaterpiaani inuiaqatigiit akilertussaavaat, taamaammat qularnaveeqqusiineq pitsappat. Taavalu immaqa turistit takkutinngitsoorlutik mittarfillit 2800 meter sanareerlugit taava innuttaasut tamarmik akilissavaat. Taamaammat soqutigisat taakkua pingaaruteqarput misissornissaat. Lars Emil Johansenip ilaatigut isornartorsiuinermut oqaatigivaa tunuliaquttasi tassa Inatsisartut paasiniaaffigeqqaartariaqarasi. Qanoq tassunga isumaqarpit? Tassa Naalakkersuisuni uagut suliassarivarput naalakkersuisooqatigiinnermut isumaqatigiissut, taannalu malipparput. Taamaammat isumaqarpunga uagut tunuliaquttagut ajoquteqanngitsut, tassa imaappoq isumaqatigiissummiippoq uagut taanna suliassarigipput, taamaammat taassuma tungaanut tassa isumaqatigiissut malillugu Naalakkersuisut sulipput. Tassa imaappoq Inatsisartut paasiniaaffigineqassanngillat imaluunniit siunnersuusiortoqassanngillat? Naamik, tassa ukiamut saqqummiussigiga poortukkat pingasunik taasatsinnik, taavalu Inatsisartut aalajangerumaarpaat ukiamut taakku suliniutit qanoq kinguneqassanersut.